Hedi nilitum arni along taitum than bom lo lake case kidoke niliphan case 280/21 lake police atum a case pilo tuning September in koira porni niliphan aman non ningkan isipra chiklojon nilo no anda niliphan nang arrest to tedet lo aman nili lar ang tong ing tiaphan thang nang je podun dia bang alang lige hadak ni tumla kache song hota nang dudun dia bang si alang liphan si arrest turong lo ange arrest turong lo lata ni tum hana nong ki juno ke la hello ka arrest turong mat police atum da la phan question se de investigation da vedet lo charge sheet da vedet lo FIR da vedet lo amat jail beng da mama jail ar luke abinong ke beng det lo te adak e han an o poisa ke thon dam puge lage mathaun e lam lage thon nam long li la son ke seta pape thon dam ret la pen hala dak domesen ang deng si pape dolo la puy ay ni tum chini lo la ko pilo ke vi la ke ang tong ing tipen anut kabar nililong chot kalilo nilitom kaduet ang bong pen nitom ban kapachi bohong ra la APHC kapi phugya phansi lake chini lord me lake bongo sena RSS la pen BJP tum chelang bet sila so kam ege claim ang ni tum ninge oi gala po hello hang bag be ka arrest po mat domisen adim si pape dolo jata mesen lo abinong permission nangji ke tongdam permission ata nang ne pulo anke kivi thua bangke lag alang litum kivi chena nam enisika arrest re lake ke mesen adim bidam anke rat asodom bhan nilitum ka chong thui je plang det lo athema rat atung chini ne der mat poisa da nang pidun waret lo hala han jor chota bang harel arni si pharoi sita long le bang ta sikain koi nang ipidun lake ka chong thui lo ke di APHLC atum sika chong thui je plang det lo la sinili tum ninge oil la dak hello kopilo APHLC atum la misa ka pachu be kam ke claim nahi ni tum kai ta APHLC ga hok se claim nahi pu bom lo non ga hok he je plang thu det lo thang bak BPC di jail che dam nang de si thap dam bor isi alang li ta che kroi dun det lo ni go sono ni alang li phan ni tum pulo ju August thom kebra senior ni meeting do etsi alang li phan ni tum choning ri et lo je nang rat apa atum phan thanon je lage nikis kali ni phan nang arrest thaparet la pen ni phan duk neng hoi waret police atum BJP atum pura punot bongo sena RSS tum pura punot bom alang li tapu pede la boyo non ki chok chia bangke lama sini tum kado ita ning oi roi lo la bangke la boyo alam mange athema non ke alang li phan si poisa thapilo nilitum APHLC account long e bangwe Google salong si alang li men pen la pen sipson han sia men pen si poisa ke dam lap lo nilitum long wangwe nitum account lo seta rat ke mathapo nilitum si poisa tha long lo pusi mathapo non nge thang bak be ka pachu be la puyo la si son ka pachu be la pen ka chong thui ke rat atum hang nang ni pupu an nilitum ke kaning jet det api aku ceplang thu det abang ni tum ning oi lo la bang ke BJP